Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó bái boin ókkol? Acá gorí beggún gom asó. Aijja ze risala gán loi aiccí yián hás gorí ere ma baf ókkolla. Ze bái boin de niki video yián sór, yián acá gorí tuáñra beggúne video yián ma baf ókkolore foóñsaiba, zetarár babot añí aijja hotá hoiyum. Risala mazé golibar agottú añí ekkán kissá hoibolla sai, baiththá mikká. Tuáñra yiánor babot hoi faro, fura no hoiyum, yián tukkán juzu hoiyum de. Kissat Kabil o Habil, Adom aláihis salamor duwá fua. Ziíne niki Kabile Habilore mari félaiyé, mariyóre ki goríbo hoi no farer. Toi Allar ttu uggwá januar di feçai faik, gurab, hawa. Zenne Kabilor muúntu mora uggwá haware gañt goríyore gañrai de. Toi yiántu Kabile hoi faijje de ki manúic insán morile gañrai diya fore de yián. Yián ekkán risala di feçai de Allar ttu gura giyalla, insaniyotolla, insanolla. Toi añí aijjar risalar mazé kessú hín loi misal diyum januar loiyóre, tuáñra buzibálla kucíc goijjó. Zeén niki añárar gór ókkolor mazé bilai fali, kura fali, háñs fali dóro. Hítarar ziín niki só ókkol asé, fuain ókkol asé. Híinoré hondilla ehtimam goré ma híbaye, januar híbaye, Allar ttu ze januaroré akol no de. Hondilla ador, hondilla ehtimam, hondilla hon mikká, yani kessú uore hondilla dóra. Zeén niki honikka dóitte saile mottor bilai ókkole oñçam mare, hoñram mare. Só zodi dure mikká giyé de óile geñçi dóriyóre wafes loi ane. Kuraye héndilla, sóre dóitte saile mottor kuththá maribo. Honikka mikká giyé de óile kedar loi ane. Toi ya añárar zeén niki zará mujtama asé, añárar kessú farak ókkolor mazé kessú hodún endilla insán asé de, ar hín endilla hodún ham goré de, zeén niki Allar ttu akol diyé de, endilla insanor akol diyé de, héndilla insane goré de jinis no. Jinis yián, ze jinis gán ítara goré, híyan óilde ki, fuaindóre rastar mazé nela de de yián, fuaindóre rastar mazé eri de de yián. Honó ehtimam nai, hoçé giyé de fua íba hoçé no za de yián, betaimma nela de de. Hás goríyore ze thaimor mazé manúic ókkol rastar mazé hom táke, hé thaimor mazé gura fuain nela don hoilla hótara. Zurottor mazé nela de de bore, híyanor wajá gán fúno na, ó Allah. Híyanor wajá bore ki hobar né, ma baf fura aram goré de góror mazé. Ó ma baf ókkol, bái boin ókkol, tuáñra aram gorónor zoriya no ni fuain foida óiye de. Te fuain híinoré tuáñra rastar mazé keéngorí eri dór? Fuain híinoré keéngorí tuáñra ehtimam no gorór, fuain rasta rasta kiyó giyé goi. 2 bosóijja, 3 bosóijja lóti loiyóre ór mikká fuain ókkol rastar mazé, zurottor mazé ze thaimor mazé manúic no táke. Góror dorozar mazé ambor de dahá zaibo, yáto boin uggwá, bái uggwá, zan no, híte nizoré boi no farer, hítare kulot lobálla kucíc gorér rastar mazé. Tuáñra yián no báfo, dor yián no lage, fua íbar honikka loi zaibo goi falla. Héndilla wakiya ókkol bout fuain loi zagói de. Toi fua íbare mumkin honikka maribo falla, fua íbare ekkán dor mikká óiye de, fua íbar dor honikka bura goribo falla. Hoito dille burar wakiya ókkol ór. Toi ar hodún raitta rastar mazé 2-3 baze raitta rastar mazé duñrer, 6-7 bosóijja, 8 bosóijja fuain ókkol, 12 bosóijja, 13 bosóijja fuain adda diyóre boiyóre gof marer, 2-3 bazi giyé goi, fojor to dói zagói bazo thaimor mazé. Toi híinor ma bafottú gúm keéngorí aiyér yián añí hoiddé. Keéngorí gúm za farer ma baf ítarar? Hondilla de ítarar fikir, hondilla de domir nai de, naki mosuliya, zenne niki zimmadar asé, híbar ehsas nai de. Keéngorí gúm aiyér tuáñrattú fua uggwá rastar mazé, fua uggwá rastar mazé, yáto fua uggwá górot no aiyé, fua íba ki gorér, ki no gorér, hoi no faro tuáñra. Keéngorí gúm zai faro ó ma baf ókkol? Hondilla akol tuáñrar, hondilla domir? Fua híba golot ham gorér né, fua híba golot fuaindór fúañti zar né, fua híba golot jinis cíker né, fua híbare honikka honó golot gorér né, hondilla burai gorér de, golot gorér de, wakiya ókkol tuáñra fúnor. Tuáñra fuain rastar mazé erikká dór, rastar mazé cíyal ókkol asé, tuáñrar sóol ín há felibo. Há feler de fúnor tuáñra, cíyal ókkol boi táikke de no ni. Endilla ekkán wakiya óiye de takriban 6-7 mac age, uggwá 5 bosóijja fuare maye ki goijjé, bigalat di feçaiye, fua óiye yatim. Bigalat di feçaiye, zurottor mazé, zurottor thaimor mazé hobar manúic hom táke, gúm zade bóle aram goré deri. Toi fuare bigalat di feçaiye, aró 2-3, 12-13 bosóijja fuainde ki goijjé, tar tuliyóre loi zaiyóre ek góror mazé fua íbare burai goijjé, burai goijjé re fua aiyóre góror mazé hoi diye. No hoile mariyum, ente no hoibo bóle. Hoi diyóre keén goijjé, maye, moindóre hoiye, nanare hoiye, zaiye, zar góror mazé yián jinis óiye, yián ítarar mazé zaiye, zaiyóre hoódde ki tuáñr fua endilla, fuaindólla miliyóre añár fuare enen goijjé, natire enen goijjé. Ítara hoódde, hé, añár fua en gorit no fare, no gore. Honó hotá nai, zogói, maribólla lorar fore aró. Ar eno domki ókkol der, tahdid der. Te ítara keén goijjé, ar honó rasta no dekí zaiyóre fulic ainné goi, fulice tahkik goijjé, fuare dóijje, fuaye, ai, Yáni kobul goijjé, ói ítara goijjé de yián. Toi ar hozon dail goi hín ore moto gosái dito ói bafaindore dhahaiyóre. Toi ere fua uggwá tokriban 2-3 mac háiye ziyól. Toi ín jinis ín keéngorí óiye, fuain íne híndilla jinis ín hontú cíkké de, rastattú cíkké de, hondilla hálotor mazé cíkké de tuáñra hoói faro. Fua híbarore zodi híndilla ekkán jinis óiye de óile fua híbaye ekkán dhoóñr mikká óile moto ar zonoré jinis yián goríbou, goríbou, kiyá íte cíkké de tálla gorí ore, rastattú cíkké de. Toi yá to fua híndilla fuaindóre zodi híndilla kussú óiye de óile fua híbattú demakor mazé muckil ói zagói. Fua híbaye dhora dhora tákibo maincóttu. Hotá hoi no faribó, dhoribo, foida ói giyé de ítar bútore. Gura fuaindór demak zenan asé, hín hondilla hoiccé le, fattoror mazé leikké fán, buzá no zabo rin. Kiyólla gura tákite fuaindór demak beci kúla táke, hétolla gorí yián boi zagói. Toi tuáñra ekkán héyal goró sai. Fua híbar zodi ekkán bura golot jinis óiye de óile fua híbattú hoilla sodma foóñsibo, sodma híyanor zoriya fua híbar mustakbal edde hóraf óit fare. Ói giyé goi de asé, morot nofsi ói giyé goi, yá to dhora dhora táke, fonná fori no fare, maincór manúic deki no fare, maincór montú hotá hoité dhora, zaite dhora, ín beggún kiyólla óde, índilla ekkán wakiya óde fua híbar zindigir mazé, hétolla gorí ore. Ma baf hoijja dile to fuaindóttu nofsi ói zagói, kiyá fottín hoijja dile fuaindóttu yián demakor mazé giyé ói zagói de, fuain bere mikká ói zagói. Honikka loi yá to macakil mikká ói zagói, uzujja mikká ói zagói. Kiyólla deké de hín cíkiyóre aiccé de. Toi híndilla fuainde hín cíkiyóre, moimikká zaiyóre híndilla golot ham ókkol goré. Ze thaim mazé niki ma baf ókkole hoó de añár fua hóraf ói giyé goi. Hóraf kiyólla óiye de? Fua híbare zodi tuñí rastar mazé eri no dita, fua híbare gura tákite lodi uçí diya lodi ehtimam goitte buli ore golot jinis yián no óito. To tuáñr fua hóraf no óito. Tuáñr fuare rastat neilto no dita, góror mazé ehtimam gorite fua híbar, to jinis yián no óito. Fuain raitta dinot rastat honó kussú keno, sóolor de maincé hílla gorí eri no de. Sóolor de hílla gorí ehtimam goré, januar fal de hínor insane ehtimam goré, mogor nizor fuaindór ehtimam no goré hodún maincé. Toi añár risala yián óilde ki, ma baf ókkol demakor mazé jinis yián ano de ki yián tuáñrar zimmedari, tuáñrar mosuliyat ore iín, Allar tin sual goríbo. Tuáñrar fuain hóraf óile tuáñrar 99% tuáñrar át asé zaga yiánor mazé. Yián no hoibá de ki fara hóraf, manúic hóraf, hétolla fuain hóraf ói zargói. Toi tuáñra nelaká tuáñr góror bútore rakó, fuain hínore góror bútore torbiyot do. Fuain górttu no nilile dhoóñr no de no, akol no de no fuaindóttu, akol ó, hodún maincé hoó de rastat nela diyé de boro salak óibolla. Tuáñra bála gorí hoibár de ki salak mani ki? Salak mani cótan ó de. Cótan salak de, misá hotá cíkibo, golot jinis cíkibo. Fuainde cúñça hádde, maincé cúñça hádde, dekér, gail fúner, gail cíker. Golot fuaindór fúañti birer, zargói ekka ekka, hórat mage, hórat mage de masala yián, kiyór beci dhoóñr ya, icarar mazé hodún fuainde hórat mage de za. Héçe beggún hono ítarar muhtaj de no fuain. Héçe hodún endilla fuain asé de ki, Allah fulane ute icarar zaire thiañ aner, añí yó zaiyóre hoór thiañ faiyum. En hoiyóre ítar fúañti zagói de endilla asé. Toi tuáñra fuaindór, tuáñra zindigi borbad goró, ahérotte hoóde fua hóraf ói giyé goi, fuaye nicá gorér, fuaye en gorér, fuaye burai gorér, en goijjé, ziyólok goillé, gari sur goijjé, en goijjé. Toi inor zimmedar hondilla? Tuáñra gura tákile to gas íba uçí diya lodi, lotare lodi uzu rastar mazé, uzu giyar mazé laga no dile sangor mazé, toi gas íba kiyá no zaibo goi? Leçer feçer zeikká fai ekká uçibo goi. Toi uçiyóre hóraf ói zagói deri. Toi acá gorí añár risala foóñiccé, lamba ói giyé goi, maf sai yiánolla, ar kessú golot hotá hoó giyé, mumkin añáttu illa lage rait thaim nai. Toi añí maf sai yiánolla. Toi acá gorí de ki mumkin tuáñralla incállah noiya risala, noiya muhim jinis loi aiccúm. Toi ar acá gorí de tuáñra jinis yián ma baf ókkolore foóñsaiba ze tarare foóñson sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.